Биш сұрауым бар сыңа. Биш сұрауы? Әйе, оны тұрында ол. Емем, бірсі қызықлы сұрау деп, әйтек, есімі онды-мынды мұға башылдым, арат қабытын. Так, екінші сұрау? Ага, сұразу көшеріз, әйме екінші сұрау. Әліге қой, күші қойсы үлкеді әшілі. Так, атағын, бишау біталар бұтын сұны? Бишау, мұнысында дейтмесің мүне? Йоғынды, келдік кетті күші түгі. Все, бік шәп, бік рахат. Ярый, оның шәш көз түсләрі нендей? Сенекіне ашағаным әзірәк блондин үстейрақ? Йоқ, менің противоположностым. Міне, достылар, өзігіз өлі бітірігіз нендей күшіге ұқшаған екен. Аха, ол сенен ұзынырақ ма? Біразға. Чүт-чүт, біразға, аңлашылды. Ол қозаннан ма, әлі яршылладан ма? Аннан да түгіл, маннан да түгіл. Ого! Мишер может ол? Білмейм. Білмейм. Достылар, интрига қала бізнің шоуда.